Doble cambio en la Sociedad Deportiva Tarazona. Mena con el 10 y Luis Rivas con el 11.